Ukioq manna illit kingulleq aallakaatillugu aallartiinnaqaarput. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut inunnit nammineq kajumissutsiminnik suliaqartunit juullisiortinneqartarput. Taakku pillugit pulaartoqassaanga, aajukulu pulaartussakka isersimalereerput. Juulleriartortillugu ilagut peerutereersimasut aamma eqqarsaatitsinniittaqaat. Nalliuttuni iliveqarfiliartarneq aamma sammilaarumaarparput. Ullumikkut ullukinnerummat ullukinnerup isumaa aamma paasisaqarfigilaassavarput. Ukioq manna illit kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka Inger Berglund Kleist aamma Nukaaraq Kleist, Berglund, Nukaaraq Berglund, tikilluangaaritsi. Qujan. Qujan. Tassa siullermik Inger Nukaararlu ilissi juullilernerit tamaasa kajumissutsiminnik suliaqarlusi angerlarsimaffeqanngitsunik juullisiortitsisarpusi. Inger, angerlarsimaffeqanngitsunik juullisiortitsisarneq taamatut ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Nå, tassa uannut pingaartorujussuuvoq, inuunermi ilagiinnalernikuuaa. Taava tassami pisoqaliartorneq malillugu tungaanut qasuleraangamik eqqarsartarpunga tassa naggataaq. Kisianni taanna aamma qaangiuteqqittarpoq eqqarsaatigalugu suli ingerlaannarnissaa pisariaqartinneqartoq. Taavalu aamma, qanoruna. Immaqa taartissaqarnissarput aamma qulakkeerusukkatsigu. Taamatut ingerlatserusuttunut. Immaqa eqqartuilluannginnitsinni Nukaaraq immaqa nassuiaatilaarsinnaavat tassa ukioq manna 18-issaat juullisiortitsisussaavusi. Sumiuna juullisiortitsisarpisi? Ukioq siulleq katersortarfimmi juullisiortitseqqaarpugut. 2006 juulliaraanni. Taamani inuit aqqusinermi iserput. Silamiissimasut malunnarlutik taavalu aamma taamaatileramik malunnarpoq aamma silamut aneqqittut. Taamani katersortarfimmiittariarluta, kingorna illoqarfiup qeqqaneeriarmat taanna atuarfimmut festivalianut nuunnikuuvugut. Ukiut arlallit festivalimiippugut. Taava aamma katersortarfimmeeqqilaariarluta kisianni taava kisimiittut aamma ilaasaramik. Taava kisimiittut ilaanerani inuit amerlagamik katersortarfik mikivallaalersutut misinnarmat. Taava anginermik ujarlerluta ukiut kingulliit. Ataasiarluta Sømandshjemimiippugut ila. Marloriarluta. Aamma mikivallaarpoq. Taava ukiut kingulliit marluk igaffimmiittarpugut taanna anginerummat aamma iluatigigatsigu. Tassa ilissi qatanngutigiiuvusi taannalu angerlarsimaffeqanngitsunut juullisiortitsisarneq aallaqqaataaniilli ilissi nammineq kajumissutsissinnik suliaqarfigaarsi. Ilissi qatanngutigiittut taamatut ila nukissaq imaluunniit kajumissuseq suminngaanniit pigaasiuk, Inger? Nå. Tassa immaqa aallaqqaataa taanna eqqaalaarsindaavarput. Ukiorpassuarni marluulluta ilinniartitsisutut sulinikuuvugut. Taavalu malinnaajuaannarnikuulluta inuiaqatigiinni qanoq ingerlasoqartoq. Aamma taamaakkaluartoq oqarsinnaavugut meeqqanut, inuusuttuaqqanullu malinnaaneruvugut, inersimasunut imatut avataaninngaanniit malinnaalluta. Kisianni taanna suliniarneq aallartinnikuuvoq Nukaaraq saaffigineqarmat, immaqa nammineq taanna oqaluttuarisinnaavara. Ukiorpassuit immaqa arlaleriarlunga taanna nassuiaassutigisarpara. Imaakkami angerlarsimaffeqanngitsuunikoq kisimiittorlu. Atuarfimmi allaffimmiitillunga takkukkami, Ima ikiortissarsiorluni. Taava nangaarianngivillunga tassa suleqatinni ikiortissarsiorpunga. Iluatsillugu suleqatikka marluk aallartitseqatigalugit. Taakku qanngitsuuppat qanoq iliorsimasinnaassanngikkaluarpunga. Suu. Taamatut aaqqissuussisarneq inuttut qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Soorlu arlaatigut iliuuseqarneq soorunami nuannersunik kinguneqartuaannartarpoq. Ikiuineq, nuannersumik misigititsineq, nuannersumik kinguneqartuaannartarpoq. Aajuku assi nuipput tassa suliarisartakkasi. Tamakku suliarinissaannut qanoq ataqatigiissaarisarpisi suliarujussuunissaa naatsorsuutigisinnaagakku? Immikkoortitarpassuasi aamma makkua. Taakku oqaatigisinnaavara ukiut ingerlaneranni suleriaaserput aalajaakkaluarluni kisianni allannguuteqalaartarpoq. Tassa immitsinnut soorlu suliaqarpallaartutut misigisimagutta taava oqassuugut ila nammaqatigiinnerulerlutalu. Taava corona kingornatigut ukua aatsaat mamakujutut assigiit saqqummilaartut. Piumassutsiminnik ikiuuttut imaattoq, katersorneranni aamma annerusut amerlasuut atorpallaarumanagit ukiut marluk pingasut. Ilimaat uanga panikkalu, ernguttakkalu mamakujuttunik panimmik angerlarsimaffiani poortuisarnikuuvugut. Kisianni 125, 150 mamakujutut poortussallugit suliffeqartullu ila unnukkuullunilu oqimaappallaanngialernikuugami soorlu angerlarsimaffimmi qummukaallugit, ammukaallugit, assartorlugit. Taamaattumik ukioq manna piumassutsiminnik ikiuuttut aamma poortuisaleqqissapput. Tassani qanoq poortugassat isikkoqarneri assilinikuupput. Taavalu puussiaaqqat ammarternerit, taava ikioqatigiinneq tassani apeqqutaasorujussuusarpoq. Una taamatut ila inuppassuarnut juulleriartornera ilaqutariinnut, immaqalu aamma kisimiikkaluartunut kissalaarfiutut misigisimaneqartarmat. Taamatut juullimut ilissi nammineq angerlarsimaffeqanngitsunut taamatut kissalaartitsillusi, tipaatsunnermik misigititsitsillusi. Qanoq ittarpa sunniutaa ilissinnut? Sunniutaa uagutsinnut imaattorujussuaq, avammut oqaatiginngikkaluarlugu kisianni uanga oqarsinnaavunga qamuuna nuannertarpoq ila qanoq iliuuseqarsinnaalluni. Soorlu tusartakkat taavalu aamma juulleriartornerani misigissut inuttut namminneq misigissutsigut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit inuit ulluinnarni imatut ikiorsinnaanngikkaluarlugit kisianni ukiut ingerlaneranni ulluni oqimaannerpaani oqilisaassinnaallugit aamma inuttut nammineq pissarsiaqarnartorujussuusarpoq. Illit Nukaaraq, nammineq aamma ilissi ilaqutaqarsimassagassi ilaa. Juulliaqqap, juulliaraq qanoq atortarpisiuk taava? Ullaakkut tassa makinniutaa piareersalertarpugut, taakku juullisiortitassavut ornissallugit, tassami piareersaassukkiartussallugit. Taakku ulloqeqqanut takkutsinnagu suna tamaat piareerniarsaralugu. Taava taakkua pereerpata, sisamani taamaatereerpata torersaareeraangatta, angerlaraangatta. Qujanartumik panimma ningaammalu juulliararsiornissarput isumagisalernikuugamikkit. Taava pikilaariarluta tassa orniinnartalernikuuakka qujanartumik. Ernguttakka. Ukioq mannalu ernutaqqiuk juulliusioqatigissallugu. Orniginartussaassavakka taamaatikkutta. Uanga allatut ingerlasarpoq tassa, anaanarpullu toqummat Aqqaluaq ilaqutaalu. Nulia meeraa taava ilaalu juullisioqatigiittarpugut. Taamaattumik uagutsinni imaat juullisiortarnerput allanngortikkusunnikuunngilara. Unalu juulleriartornerani pisussamik ikiuunnerusarpunga. Taava juulliaqqami kanani juullisioqatigiinnermut ilaasarpunga kisianni piffissaq annikinnerusoq. Angerlarlunga aamma ilaquttami juullisiornissaa isumagisarakku unnukkut. Kisianni panimma ikiortarpaanga igaassat ilaatigut nerriviliorlutik. Pisannaasanik imaattorlutik tassa panikka ikiortigilluartartorujussuuakka. Kisianni taakkununnga iliuutsimut qimagukkusunngilanga. Kisianni aamma ilaqutariittut ileqqutsinni aamma qimagukkusunngilanga. Aap. Ulloq taanna qasulaaraluaruni ajunngilaq, qamuuna eqqissisimanartarpoq. Aap. Kusanaq. Taamatut angerlarsimaffeqanngitsunut juullisiortitsigaangassi oqarputit ulloqeqqani sisamat tungaanut ilaa. Ulloq taanna akunneri sisamat taakku qanoq ingerlasarpat? Amerlanertigut tassa ulloqeqqanut nerisassat piareersimasarput. Taava Suni nerisittarpisigimi? Taakkua ukiut kingulliit igaffiup namminneq igallutik sassaalliutigisarpaat. Tuttoquttoraanni pisisarpugut igaassaannik, taakku takanani igassavaat. Taava namminneq aamma qallunaaminernik akullugu igasarput. Taava nerereeraangat kinguleqqiuteqartillugu. Aliikkusersorneqartarpoq aamma. Qissiakkut ukiut tamaavisa takkuttarput. Erinarsorfigiartorlugit tussianngikkuni. Taava aamma arlallit aliikkusersuiartut aamma takkuttarput. Orpiliartoqartarpoq. Pisannallutik. Tassa assimi takuarput orpiup ataani poortugarpassuit. Taakku aamalissi isumagisarpisigit? Aap, ukiut tamaasa. Sunik tunissutissinnersanersut aalajangersortarparput ukiut tamaasa poortuititsisarluta. Taakkulu aamma pissaqartuartarput tamarmik immikkut. Taava taakku poortugarpassuit qanoq pissarsiarisarpisigit? Tassa oqarsinnaavugut, qinnuteqartarpugut assigiinngitsunut. Taanna nukaaq qinnuteqartarneq ingerlannerusarpaa. Kisianni soorlu ukiut atuuffiup tamaasa Nunafondip tunniussarnikuuvoq oorini. Taava assigiinngitsut aamma fondit tunissuteqartarput. Jungikkut, Lions Clubikkut tamakku assigiinngitsut tunissuteqartarput. Taavalu tunissutissarsiornermi ukiut tamarluinnaasa ila ittu aamma soorlu rabattiliisarpoq ilaatigullu aamma tunniussisarluni. Taamatut annertutigisumik tunniussaqartarneq ittu ikiuullunga, ittunik pisiniarfiutaat ikiuulluanneratigut pisarpoq. Tassa taava oqaloqatiginnitsigut aalajangertarparput angerlarsimaffeqanngitsoq sunaana atorfissaqartikkaanni. Tassa imaattoq suna tunniukkutsigu pitsaanerua. Immaqa soorlu atisaanerusarsimassapput. Aap. Tassa ukioq manna tunissutissat ila assigiinngitsunik tunngasut rygsækkimik immiunneqartussaapput. Tupaallalaarniassammat imassaat imatut taanngikkaluarlugit. Aap. Tamatuma saniatigut aamma Røde Korsimi minngaanniit gavekortimik pissapput. Atornikuerniarfimmut pisiniutigisinnaassaminnik. Tassanilu aamma atisanik arlaannilluunniit atortussaminnik pisiniarsinnaassallutik. Inga kiisalu Nukaaraq, qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi, suliarsi kusanaqaaq, neriuppunga juullisiorluarumaartusi. Qujanaq. Qujanaq illillu. Qujanaq. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Ullumikkut ullukinneruvoq, tassa aqagumiit seqineq qullariartoqqilerluni qaammariartoqqilertussanngussaaq. Ullukinneq nunaqqatitsinnit pingaartinneqartuartuuvoq. Qaasuitsup killeqarfianiit avannamut nunarsuatta avannaarsuaq tamassa taarnerpaaffissaminiileruttorpoq. Tamannalu inuttut qanoq sunniuteqartarpa? Taama aperaluta Sisimiuni angajoqqaat ilaatigullu aanaakkut aataakkullu meeqqanik orpiliartitsisut paasisassarsiorfigaagut. Juullip qaammataata ilisarnaatai ukiup imaalinerani tamassa illut silataanni qaammaarillutik takussaapput, ilarpassuilu qalipaatigissaaramik alutornarluinnarput. Sisimiut Qaasuitsup killeqarfiata avannaatungaaniikkami ukiup imaalinerani taartaqaaq, nuissersimanngikkaangallu seqineq pukkikkaluarluni suli nuisarpoq. Nunarsuatta avannaatungersua ullumikkut taarnerpaaffissaminiippoq, aqagulu seqineq qullariartoqqilissaaq. Silap taarnerpaaffia makku meeqqat eqqarsaatigivallaarunanngilaat, pisarnermittut sapaatiummat ullaap tungaani timersortarfimmeerujooramik inersuummi ilua qaammaareqaaq. Maani sulerisarpisi hallimi? Eqaarsaartarpugut. Qanoq? Qanoq pinnguartarpisi? Eqaarsaarlusi? Nukassersugut. Pinnguartarluta. Arpassaqattaarluta. Maaniititsisartut ileqqorilersimavaat juullilernerani meeqqat orpiliartittarlugit, sapaatiummallu orpiliaqatigiipput aanaakkut aataakkullu piumagunik peqataasinnaallutik. Nuannerpoq ima ileqqutaani aamma ima iluatinnaqaaq ima naggataartarluni maani orpiliaqatigiilluni. Alutornartuaannarpoq meeqqat juullimut qilanaartut ilagalugit orpiliartut, ilai tupigusuttut, ittuulaartut. Kisianni nuannerpoq aasiit. Juulleriartuaaq qilanaarnaq. Ernutarpassuaqalernikuulluni assorujorujussuaq taanna qanoq qilanaarisarpara, soorunami aamma ilaquttat anaanaga aamma nuannaarutigisarpara suli ajunngimmat. Orpikaavikkipput. Suna erinarsorpisiuk? Nissimaa. Nissimaaqanngitsooruna ullumi. Nissiaqqat. Meeqqat angajoqqaallu pisinnaatillutik maanngartuartarput, meeqqallu maaniittarnertik nuannareqigaat takuneqarsinnaavoq. Qanormaa ateqarpit? Ukulele. Pisinnaatilluta maanngartarpugut, una apeqqutaanerpaasarami napparsimanersut imaluunniit qanoq innersut. Pisinnaatilluta maaniittuaannarpugut. Piffissaqaraangatta ernutannguarput ilagalugu maani sapaatisiorusartarpugut ullaap tungaa. Ullooqqaat tungaanut. Pingasulissaq aappaagu. Nuannertarnermik meeqqat amerlasuut pinnguaqatigiit. Taavalu meeqqatta hallimiinneq nuannaralugu. Nuannisartaqaat, arpasaqattaaq, pinnguaq, ulikaqattaaq, assigiinngitsut. Una arsarumatunami arsarujussuartarpoq. Malersukaartarpakka arsaqatigalugit qanoq aalaqatigalugit. Uima ilaqutaasa qatanngutaata kinguaavi kammaarannguagut alakkartarpugut. Ullukinnerup tungaanut ullup qaamanikilliartortarnera qanoq uagutsinnut inunnut sunniuteqartarpa, hallimeeqataasunut apeqqutigaara. Uanga nammineerlunga malugisarpara ingappoq timikkut tarnikkullu malugingaatsiartarpara. Taartalernera taava taanna ullukinneq qaangiussimalereeraangat soorunami batterinikkiartoqqiisattutut. Kisianni soorunami malunnartartorujussuuvoq taanna taartarnera. Uanga imatorujussuaq malugineq ajorpara, qujanartumik, nalunngilara inoqaterpassuarmik alla oqarsinnaagaat negativimik malugisaraat. Kisianni uanga imatut malugerpiarneq ajorpara, naluara sooq. Immaqa sungiusimaannerit. Sungiusimaannerunarparput suu taannartaa. Nuumminngaanneersuugama uanga, taava ukiut pingasut qaangiupput maanga nuukkama. Ima taanaarakku. Kisianni ajunngilaq, ima ajorinngilara. Sungiuppat? Ha? Sungiuppat? Sungiuppara. Siullermik ukioq siulleq imaallunga iteraangattaartoq, suliartoraangattaartoq, soraaraangattaartoq, taannaarlugu kisianni ajunngilaq. Malugilaarunarpara apinik ajuleraluaratta. Unnulaannguaq uernarnersuaq. Taava kisianni qujanartumik suliffeqarfitsinni peqaratta qulleq saninnut uunga ilillugu ima ikumatittagaq. Taassuma malunnarpoq eqiinganerutitsisartoq. Annikitsunnguamik ullormut atortarlugu. Taava erinigeqaara qaammartalernissaa. Suu, aamma taarsiortartuugama. Suu, kisitsivunga. Taarsioraangaviuk qanoq misigisarit? Tassa ersisutut misigisimasarpunga imaluunniit ernumasutut. Qanoruna malugisarit? Qasoqqaneq takkuttarpoq annertoorujussuarmik uannut. Taavalu sorusukinneq assut aamma malunnangaatsiartarpoq. Taamaalineranimi juulleriartornera qiimmallaataasarpa? Tassa ukua juullerpaluttut assut qiimmallannangaatsiartarput aamma qanoq nuannernermik tamakkua juullerpaluttut isigalugit taavalu najorujoorsinnaallugit. Tamakkua qamikkaangata assut imaaruttuusisarpoq. Kisianni ajunngilaq. Qanormi iliuuseqarsinnaasarpit pakkersimaalaarniarlugu taarsiulaarnerit? Ukua vitamiinikujuit D-vitaminillu allallu ingerlattarpakka massakkut taavalu imminut qanoq ilaatigut pisinnaagaangama pisuttuarusukkaangama pisuttuartarpunga. Ullut qaammariartuinnartussat ornilerpagut, soorunamilu tamanna sunniuteqartarpoq. Nuannaarutigisarpara nuannaarneq qiimaneq takkuteqqittarami. Ingammik qaammartalernera taanna erinigiuaannartarpara. Ullukinneq qanga nalliuttorsiutigineqartarsimavoq ullut qaamaneruleriartoqqilersut nuannaarutigalugit aamma ullutsinni inuit ilaasa malunnartittarpaat. Taanna uanga nalunngilluarpara siulitta pingaartittarnikuummassuk, ulloq illuatungaanut saannissaa aamma tamatta qilanaaratsaratsigu. Taanna nuannaarutigaluaannarpara. Ilissi nammineq malunnartittarpisiuk? Nammineq malunnartittarparput suu. Soorlu sullusi? Meeqqatigiinnikkut arlaatigut ilaquttagut ilagalugit. Ernutannguarput ilagajuaannangajavikkatsigu. Qimappiarneq saperatsigu. Oqarniariarmi allat, juullisiorluarisi. Juullisiorluarisi. Bye bye. Bye bye. Juullimi pilluaritsi. Ja. Neriuppunga siunermioqatikka juullisiorluassasut ukiortaamillu taama iserluarumaartusi. Ilaquttat sinerissamiittut tamassi juullisiorluarisi. Nunaqqatikka sumiluunniit nalunngisakka sinerissamiittut juullisiorluarisi. Juullimi pilluaritsi. Juullisiorluarisi. Ukiortaassamullu iserluarisi. Ukiortaassamut iserluarisi. Ja, bye-erniaruk una. Bye. Bye. Kakillarnanik orpiliortartut ullutsinni amerlasoorsuunngillat. Ilaqutariit Heilmannikkut kakillarnanik orpiliortut pulaarpavut. Ujarak kakillarnasunnialaarsuaq sulerisusi una? Tassa orpiliorluta aallartittugut. Taanna marluussapput ilaa? Tassa marluussapput. Aa. Sumiittussat? Oqaluffimmiissapput Annaassisup oqaluffiani. Tassa oqaluffik Annaassisup oqaluffia orpeqartittuartarparsi juullikkunni. Ukioq qassit taamatut orpeqartitsivisi? Ukioq eqqaamaqqissaanngilagut 20 missarpiaaniissapput. Oqaluffimmut sanasarneq. Taava qanoq sivisutigisumik sanasarpisi? Ingerlalluaraangat 1 time. Ataallugu. Eqqaamaniariaanni angajoqqaat aamma taamaattuliortarput. Tassa sanasarnikuupput oqaluffimmi taava uagut nangipparput. Oqaluffimmi orpiliorneq. Utoqqalimmata. Utoqqalimmata. Piukkuteriarmatigut akuersaarnikuugatta. Tassa orpiliannguaq naammassivoq siulleq. Uunga matut tunuani ilissavarput. Una. Aap, qaamanera taanna. Ja. Kusanaq. Kakkammik kusanaq orpiliarsi. Taamatut orpiliortarneq qanga aallartippisiuk? Ukioqartinngilarput. Ukioqartinngilarput. Aa, okay. Qanga aallartinnerat. Kisianni ukiut 20 sinnerlualaavillugit aallutarivarput. Aa. Taamatut isumassarsiaq qanoq pinngorpa? Nana. Taamaniuna 1900 naalernera taanna ataataata taanikuugamiuk oqaluffik, Nuutoqqamiittoq oqaluffik. Naggataamik taamaattumik peqartikkusullugu 1900 naanera pillugu. Aap. Tassanngaanniit aallartippoq. Taava peqataasarpugut uagut sanagaaganik. Taava ukioq qassit pinerpoq. Uagut aamma nammineq sanasalerluta nammitsinnut. Tassa sioqqullugu taanna nammineq uagutsinnut sanasarpugut. Aappi. Aa. Sooruna taamaaliorusuttarpisi? Nuanneqigami. Oqaluffimmut tunniussassaq taanna misigissuseq aamma ilaalernikuugami. Ilagiinnut tunniussisinnaammat taamaattumik. Isigisat allat qangatut orpiliorneq. Ilaa una takusarput aatsaannguaq angivoq, kusanarsuarluni. Ilissi nammineq sumik orpeqartarpisi? Aamma kakillarnamik orpeqartarpugut. Aa. Immitsinnut sanaattarpugut taamaattunnguamik. Mikinerulaartumik ukunannga. Aa. Tassa aamma nassataqarpusi una aamma aamma tassa taanna immiussinerata nalaani suliarisimassavarsi, naa? Naamik, tassa immiussereermata poortuilluta aallartikkaluarluta isumassarseriataaratta, immaqa misilillugu mikisuarannguamik sanagaluaraanni. Nassataassatsinnik. Tamaanga tupaallatsitsissutissatut eqqarsalaarlutalu imaat sanariataaratta. Kusanaq. Tassa KNR-imut tunniussarsi. Suu. KNR-i pissaa tassa uatsinninngaanniit. Qujanarujorujorujussuaq. Kusanaqaaq. Nuanneq. Suleqatikka sinnerlugit qujanarujussuaq. Ilillu. Aa. Taamatut, ila oqaluffimmut orpiliussisarassi annaassisitta oqaluffianut. Oqaluffik ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqarpoq soorunami meeraanitsinninngaanniit tassunga atagatta ilaa. Taava juullit nalliuttut taakkua imaattoq eqqarsaatitsinniittarput soorunami. Yes. Tassa massakkut video ingerlaarpoq. Suliaqarnissinni immiussaq. Imaat. Taava Nanna immaqa illit aperilaarakkit, qaqugukkut katersortarpisigit taava kakillarnarpassuit? Apeqqutaavoq soorunalimi sila qanoq innersoq. Imaattuunerusoq septemberiunerusarpoq. Taava oktober ilaannikkut. Kisianni ukioq manna siusinaarpugut sila allanngoraqattaarnera apeqqutaavoq. Sumi toqutsaaliortarpisigit taava? Puussiarsuup iluani taartumiitillugit. Okay. Aap. Nillertumiisariaqanngilaq? Tassa jo, nillataartumiipput. Nillataartumiissarput. Taartumik. Aap. Aap. Tassa uku naamasinnaavakka soorlu nutarpasittutut. Aap. Suli tipigipput. Tipigeqaat. Ippassaq puiaagatta tipigersuaq, tipigersuaq. Aap. Aap. Taamaassaaq. Sapinngisamik juullissaq eqqarsaatigilereertarparput. Aasami. Ja. Qanoq innerani katersiumaarniarnissaq taanna eqqarsaatigilereerlugu. Ukiarluarneratigut katersiniarneq piumanerusarparput. Kia ukiut manna tassami ukiut tamaasa allanngorarnermik, nalunartoqartarnermik, ukiami aggustusip naalersoq katersorpagut ukua. Tassa nalunngilakka aamma kakillarnaat kapinartorujussuusartut. Qanoq katersortarpisigit? Aaqqateqartarpugut. Ja. Katersornerani aaqqateqartarpugut. Kisianni katiternerani allaanngilaq immaqa sungiutiinnarnikuugipput. Ippassaq soorlu sanareeratta. Taava assakka imaat asanniarlugit malunnarpoq. Qanormana. Qitunnerusut. Anaamik, qasilialaartut. Aap, taava imaappoq. Immaqa kapisarsimavunga maluginngisanik. Taamatut orpilioraangassi una takusarput angisooq orpik. Piffissaq qanoq sivisutigisut atortarpisiuk? Sananerani? Ja. Tassa ingerlalluartilluta en time iluanni naammassisarput. Taava marlooriaraangata halvanden time ila. Aap. Halvanden time missaani atukkajuttarpoq. Soorunami katersat apeqqutaasarput aamma qanoq ittorpiaanersut. Nå, angissutsit immaqa nikkerartarput. Tassa katersulernerani eqqarsaatigilereertarparput aallartissutissaa ataaninngaanniit aallartittaratta qummukartillugu. Ataatungissaat taakkua takinerusut. Takinerusut isikkussaat takorluup luukannereerlugit katersisarpugut. Tassa ullumikkut ullukinneruvoq. Oqarpusilu aamma orpiliasi aamma oqaluffiliaattarisi. Qaqugukkut oqaluffiliaassisarpisi taava? Tassa juulliaraangat aqagukkaangat oqaluffiliaattarpugut. Taavalu tassani oqaluffimmi pinnersarlugit. Taamatut oqaluffimmut tunniussigaangassi Nanna, oqaluffimmi tigusisoq qanoq qisuariartarpa? Tassami utersaarfigitittarpugut inunninngaanniit assorsuaq kusanarneqarlutik, tipiginneqarlugit, qujamasuttut amerlasaqaat. Yes. Alianaartoqartarpoq. Video tassa takuteqqipparput TV-kkut. Aap. Naammassillugu. Ukunissiarannguit ilisimagisi. Aappi. Taava una massakkut orpik piareereeriarmat. Aap. Sumiitippisiuk? Tassa nillertumiippoq taartumi. Nillertumiippoq. Soorunami suli qaammannginnami taartumiippoq kisianni silamiinngilaq. Aamma illup iluaniinnani. Aap. Taamatut orpilioraangassi Qanoq sivisutigisumik una orpitaa atasinnaassava assersuullugu Miatagooq juulliara aqaguttoq oqaluffiliaakkussiuk. Qanoq sivisutigisoq taamatut atasinnaava? Tassa paniinnarpoq. Kisiannili kunngit pingasut aallaaviusarput ila juulli qaangiuttartoq tassani juullip ullui. Taava tassunga atasarpoq. Ullui naleqquteqqissaarlutik. Aap. Aap. Imermik tassami tamakkua seqqittaatit. Taakkuninnga peqarpoq oqaluffimmi. Tassa imaappoq imertillattaarneqartarpoq. Panertinnaveersaarlugu, aap. Aap. Taamatummi ila nammineq pissassinnik sanasarpusi oqaluffimmullu sanaassillusi. Arlaannut aamma tunniussisarpisi? Naa. Naa. Ernutarput pissanngikkutsigit aallaqqaammut. Aap. Tamaani qanormaanna juullisioqqaarnialermat sanaannikuuarput kisianni ataatakkuisa aamma soorunalimi sanasarnikuupput. Taamaammat uagut KNR-imi iluanaaqaagut tunisissinnaagatta. Tassa taanna ileqqoq angajoqqaassi periusaa kingornupparsi. Immaqa aamma ilissi kinguaassinnut ingerlateqqikkusussinnaassavisiuk? Tassa angajulliliatta eqqaamanngilara qasseriarluni sananikuunerani. Aamma taassuma piffissaqarnera apeqqutaasarunarami. Orpiliornissamut. Kisianni sananikuuvoq. Aap. Ernerput angajulleq. Neriunniarta ingerlateqqikkumaaraa. Malinnippummi. Tassa malinnaasarput. Aamma periarfissaqartillugit ilaasarnikuupput sanasugut. Yes. Tassa una orpiarannguaq nassatarsi pinnersaateqarlunilu eqqaani nissiarannguaqarpoq. Arlaannik oqaluttuassartaqarpa? Ja, una nukappiaraq pisiarinikuuara niviarsiararlu, taanna niviarsiaraq Danmarkimi nassiunnikuuara nukarliliatsinnut. Nukarliliarput juullisioqatiginikuunnginnatsigu ukiorpassuarni. Oqarnikuuvunga arlaannik taakku imminnaapikkumaarput. Tassa taakkununnga tunngatillugu. Tassa nukarliliatsinni taanna tunngavoq. Aap. Qaqugu pinerpoq. Juullisioqatigeeqqikkumaarpugut. Aap. Ajunngilaq. Tassa taamaaliortarpugut. Aap, juulli qanilliartortillugu. Maqaasisarpassuit. Soorunami. Eqqaamasaqaqaagut. Taamatut orpilioraangassi misigissutsisuut pigisarpisigit? Eqqissisimaneq ila. Immaqa pissamaarutit, qilanaartuutit, soorlu juullip tungaanut ullut amerlajunnaaraangata soorlu pissangani aamma takkukkiartulertartut ila ukua eqqarsaatiniitteramik imaat. Katersagut qanormi taava isikkoqarput ujarutsigit. Tassa taanna pissanganartuaarpoq. Taanna pissanganartuaarpoq. Ukua torrallarujussuarsimavagut. Assigiinngitsortaqanngivillutik qorsuugamik. Tipiginnarmullu. Aap. Ilaatigullu immaqa ilai nutaaliulaarlutik. Aap. Misigissutsit apeqqutigigakku uanga aamma taarusuppara. Taanna pinngitsoorsinnaaneq, sananngitsoorsinnaanngilagut taamaattunik. Misigisimanarpoq taama naammassisariaqarlugu. Taanna misigissuseq soorlu uanniippoq. Sananngikkutsigu ajuusaarnersuaq. Misigissagakku kisianni taava naammassigaangat. Soorlu tuallanneq tassa juullersinnaanngorpoq. Qanorluunniit sumiluunniit naammassisimanngikkuit taakkua naammassippat taakku pingaarnerupput. Tassaniippoq. Tassa taakkua salliutinneqartarput. Suu. Sinnerisussaq. Qanorpiaq tunniussassagut juullimut. Juulli qanoq atussamaarpisiuk ilissi? Marluinnaalluta juullisiussaagut. Aap. Ilagut aallarnikuugamik juullisioriarlutik. Kisimiirujuussaagut. Imaassinnaavoq arlaat takusaqarluni naluara. Paasinarsiumaarpoq. Ujarak nulialu Nanna, qujanarujussuaq maani pulaartuusinnaagassi ileqqussinnullu kusanarluinnartumut takutitsilaarlusilu pajussinnaagatsigut. Qujanarujussuaq, juullisiorluarnissassinnik kissaallusi ukiumullu nutaamut iserluassamaarissi. Qujan. Qujanarujussuaq ilissilu. Aamma Qujan. Inuiaqatigiit tamarmik juullissamut ajunngitsumik kissaappagut. Qujatippakka. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Tamatta minnerusumik annerusumilluunniit qanigisatsinnik, ilaquttatsinnik, ikinngutitsinnilluunniit annaasaqarnikuuvugut. Pisinnaagaangattalu taakku nalliuttuni ilerrianngitsoortanngilagut. Qaqortumi ilerriartoq KNR-imiit ilagigipput, takusaqarfigilaariartigu. Nalliuttut qanilligaangata qanigisat ilisarisimasallu peerutereersimasut eqqissisimaarfiannut, tassa iliveqarfiannut, naneruumik ikitsisarneq inuit ilaasa ileqqorisarpaat. Aatsaat misililerakku anaana taqqamaniikkami, ilisaanikuuvoq taqqamani. Tassa illit ukiorpassuit maani Qaqortoq qimaqqanikuuat, ukiut qassit? Ukiut 42-ngajaat. Ikitsiartorniarmat malissavakkit. Aputinissimagaara. 66-inik ukiullip Edithip arnaa Aaneeraq 2017-imi toqukkut qimaguttup ilivianut naneruumik ikitsiartorpoq. Aputeqarpoq. Kakka. Ilaala. Hej, mor. Kakka, ma pisimagit. Anaanannguarput. Immaqa qerrisimapput naleriisarfik. Muanngooq qipitsikulaarsimavoq. Inguju. Isingaarmi isaruik isigisaaruppoq. Maannguaruna. Muanngooq. Samua. Ingujuk. Ihu. Asavakkit. Asavarsi. Qanoq misigisimanarpa tassa taamatut ikitsineq? Ikitsineq misigisara ima oqarami imaannaanngilaq. Anaanannguaq ukiorparujussuuvoq niernikuunnginnakku. Aamma eqqarsarnikuunnginnakku. Kalaallit Nunaanni nuusallinga Qallunaat Nunaanninngaanniit anaana nunaqqatigilissallugu. Iliviap pulaartalissallugu. Kisianni tuppallerneqaaq anaana ornittarlugu. Eqqissitartaqaaq. Assut. Allaat anaana saninniittartoq ornikkaangakku. Taanna uanga iluaqaara. Qatanngutinngooq aamma eqqaasarpakka pinertamajussaq maangaraangamma uagut. Kissalaannguarmi pivoq. Misigilluta taanna. Nuanneqaaq qamuuna tuppallernartukuluuvoq. Kisianni maqaasinartaqaaq. Ila qitatuariakka maani. Anaanannguaq aajuna. Unannguup tikikkamani Kangerlussuarminngaanniit ikkinnikuusara suli atavoq. Atalluaqqaaq qinersorneq nallinnarsisimavoq. Ja. Edith pingasunik meeraqarpoq, erninilu ukioq manna juullisioqatigissagamiuk qilanaarpoq. Iliveqarfiliartarneq Edithip eqqissinarisarpaa. Aa, nuann. Eqqissisimaffia muua nuannertukuluuvoq. Assut. Far kananiikkami ilivia uanga nassaarineq sapertarpara. Ornittaraluarpara far ilikkarneq saperpara. Kisianni ima 23-niannginnerani uanga ujassavara iluamik. Aamma naneritilerimaarakku. Aamma soorunami qujaffissaqarpunga aamma farmut. Inuuneq ingerlaqqittarami. Nipaa. Nuann. Imarmi isiagaangattussaq eqqissisimaartarpugut qasuersaarluta. Uanga muua aamma ornikkaangakku aamma taamatut misigisarpunga. Eqqissorujorujorujussuarlunga. Asanninneq maligerujorujorujussuartarpoq. Tarnigut suli maaniittarput. Eqqaangaarakku Facebookimi allatsitit Aanaa. Aanaa ullumi inuusseeraluarpoq. Aanaa uanga peqarsarnikuugaminga aataallu. Tiginikuugaminga inunngoramali taava Aanaa aataakka tassa peqarsarpaanga. Taava Hundestedimi aamma peqarsagaanikuuvunga. Kisianni Aanaak aataani asanninnerpaarpaarpaarpaam tunnikuugaanga inuuneq ingerlataqarpoq. Taama oqarama. Muua naveertarpaanga allatut kisianni Aanaak asannittukulukuluugami uannut. Tuppallernaqaaq. Aamma tupinnarpoq ullumi muua ornissallugu Aanaa inuuigaanni. Der er en mening med det hele. Quttanaqaaq. Aanaannguaq Aali Paramaarn Petersen Paamiuni. Aamma muua inuusoqigamma taamanikkut uanga qanoq oqartarpa, anisikkaminga taama oqarsinnaavunga. Iinguuju. 1900-kkut naalerneranili Qaqortormiut ileqqorisarpaat juulliaqqap aallartinnerani unnuap qeqqanut iliveqarfimmi erinarsoqatigiittussiarlutik innuttaasullu naneruumik ikitsiartorlutik. Tamanna Edithip aatsaat misilissagamiuk pissangatsigaa. Ukioq manna pissangasorujorujussuuvunga aapartaaralu ilaqutai ilagissagakkit. Naa, qiasunnguleraluk. Pilereqaanga. Nalunnginnakku aamma inuppapparujussuuvoq maani. Qasuersaartut. Nalunngisakka amerlasoorujussuupput maaniittut. Ullumi prinsessimi ammukarlunga illukuutavarma isiginnaarlunga eqqaasarparparparparujussuuvoq imaattoq aamma maani ilaaqap atuaqatikukka aamma ornissavakka. Sooqaqaaq. Kisianni pissangavunga. Anniarnanga pissangavunga. Nuannersumik aamma tuppallernartumik nalunngilara takusassaqassallunga. Ikimasarparparujussuuvoq. Naneruusarparujussuuvoq takunissaanut pissangavunga. Taamaattileraangatsigu nipaarsaartassuugut. Eqqaamavara. Danmarkimi Hundestedimi taama oqartarpoq. Nipaarsaartitagai matisassavarput. Yes. Takusarput misiginneqatiginarpoq. Massakkullu avannarpartissaagut. Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni najugallit juulleriartornerani pikisut qanorlu juullisiortarnersut maanna takusaqarfigissavagut. Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni juulleriartornerani susoqartarnersoq takusaqarfigilaassavarput. Juulleriartornerani Poortuisarpugut tassa oktoberikkunni novemberikkunni allaat aallartittarpugut poortuilluta. Poortugassat ikangaarmata. Meeqqat angerlarsimaffianni juullerpaluttulersornissaq juullimullu pikinissaq pingaartinneqartaqaaq. Anni pingaartittorujussuusarpara juullerpaluttoqarnissaa, takussutissaqarnissaa juullilersoq. Taava taamaalilluta aamma meeqqat qilanaarnerusarput. Assut. Juulleriartornerani ilagisarpaatigut pinnersaasugut soorlu orpiit makkua ikiortuaannarpaatigut taava aamma erinisunnera malunnarsigaluttuinnartarpoq ikiuunnarmani taamatut. Tassa qanoq sungiusimaannaratsigit numaaliusorujussuuvoq angajoqqaat tikittut meeqqat aallartut kisianni taamaattoqannginnerani orpiliartuaannarpugut. Tassami uaguulluta. Tunioraalluta, erinarsoqatigiilluta, nereqatigiillutalu. Assigiinngitsoq. Ilaatigut soorlu nipilersortarpoq hallimi arlaannik susoqartillugu ilaasuaannaq. Taavalu banko bingortitsisarpoq aamma maani decembarimi. Juulliaqqami ullaakkut iterutta. Naamik, jo, ullaakkut iteraangami meeqqat poortugaqartuaannarput soorlu ammagassaat ullaakkut atisat atugassaat ulloq taanna. Taava pikerujoortarput taamatut nererujoorlutik, sorusaarlutik, erinisorujoorlutik unnukkumut. Taava sisamanut oqaluffiliartarpugut tamatta naalagiarluta. Naalagiareraangatta iganeq aallartittarpoq, igarsuartarpugut, nerisissaqarsuartuaannarpoq, mamarsuartuaannarlutik. Unnukkut tassa orpiliartarpugut, meeqqat ammaasarput, nuannertuaannarpoq. Ukiut tamaavisa allanik nereqateqartuaannarpugut illoqarfimminngaanniit soorlu illoqarfigisartik qimallugu maanga suliartornikoq, maanga tikilluaqqusaajuaannaavipput, qaaqquneqartuaannarput, pisinnaanngikkaangamik nerisassanik pajunneqartuaannarlutik. Tamassi juullimi pilluaritsi. Uummannamut qujavugut. Illeq ukioq manna 2023-mi naggataamik aallakaatinneqartoq naammassinialissavarput. Ukiup ingerlanerani pulaartarsimasunut, ilanngutassiani peqataasarsimasunut illerullu angalaneranut atatillugu ikiuuttarsimasunut suleqatigisimasatsinnullu soorunami minnerunngitsumik isiginnaartartutsinnut tamanut qujangaarpugut. Ukiumi nutaami 2024-mi Illeq siulleq januaarip ulluisa aappaani aallakaatinneqassaaq. Juullisiorluarnissassinnik ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigit 2024-mi takoqqissaagut, ajunnginniarisilu.